Hi guys, welcome back to my vlog. Few days ago, I just didn't wanna go to work in the morning, so I decided to take a day off all of a sudden and shot this vlog. I didn't expect to have a vacation, so actually I didn't plan on anything at all. All my friends were in their workplace at the moment, so I needed to do something that I could do by myself. The first thing I did was visiting H&M in Myeongdong to get an idea of new video about fashion. You wanna join? 오늘같이 싱그러운 날엔 길거리 차도 별로 다니지 않아. 문득 지나가다 거울을 보면 오늘의 모습은 좀 예뻐 보이네. 이따가 널 보면 무슨 말을 할까. 날씨가 좋다고 뻔한 말이라도 건네볼까. 어색한 장난이라도 용감하게 오늘은 너를 숨지게 만들 거야. I'm in love with love. I'm in love with love. After then, I went to a cafe around Gwanghwamun. I could go to a cafe around Myeongdong, but I chose to walk to Gwanghwamun cause I just wanted to stop by Gwanghwamun. There are always packed with busy people and I always get motivated when I stop by there. Like, wow, I should work harder. So I think I can work with more passion around Gwanghwamun. Anyways, I went to Coffee Bean and began working on my YouTube stuffs. And then I headed for the bookstore. There's one of the biggest bookstore in Korea around Gwanghwamun, and I wanted to get a book about like how to make a better YouTube channel. I just haven't realized how fun it is when people actually like my videos. I know I should have known this already, but still, I should try my best, right? So I read books like 2 hours there and bought a book. Every time I visit a bookstore, I come to think that I should visit a bookstore more frequently. But I always forget how much it makes me feel alive and motivated. Anyways, after then, I cut my hair and met my family to have a dinner together. Guess what? It's samgyeopsal aka Korean barbecue. If you're still watching this video, this is gonna stimulate your appetite, so be aware of it hopefully. 네, 드디어 집에 와서 지금 씻고 들어왔어요. 아까 머리 잘랐는데 어떠세요? 지금이 더 낫나? 잘 모르겠네요. 아무튼 학교를 안 가니까 오늘 기분이 좋긴 했는데 약간 죄책감 들어요. 사실 제가 이런 계획이 있었어요. 이거를 저희 교수님이 아시면 안 되지만 저희 교수님이 아시면 안 돼요. 근데 약간 유튜브가 잘 되면 대학원 때려쳐야겠다 이런 생각을 했어요. 올해 초에. 너무 순진해서 I was too naive. 순진했어요. 그래가지고
아니 그냥 잘 될 줄 알았어요 솔직히. 왜냐면은 일단 전에 제가 원래 블로그를 했었어요. 지금 이거를 보시는 분이 외국인 분이시면은 제 네이버라는 사이트를 모를 텐데, 제가 원래 네이버라고 되게 유명한 그 포털에서 블로그를 했는데, 그거는 제가 하고 얼마 안 돼서 막 맛집 같은 것도 공짜로 다니고 막 그랬거든요. 근데 그래서 좀 쉴 줄 알았어요 사실. 착각이죠. 해보니까 진짜 구독자 1명 만드는 것도 힘들더라고요. 이것도 아까 말한 것처럼 몇 명이나 볼지 모르겠는데, 그래서 아직 대학원을 못 그만뒀어요. 아무튼 그래서 아까 무슨 책 샀냐면은, 맞다, 이 얘기 하려고 했는데 까먹었어요. 이 책을 샀어요. 이게 벤지 트래비스라는 사람이랑 션 커넬이라는 사람이 만든 책이에요. 둘 다 좀 유명한 유튜버인가 봐요. 사실은 저는 잘 모르겠어요. 저는 잘 모르는 사람들인데, 이 책이 조금 얇고 좀 그래도 이렇게 안에 한번 보니까 안에 조금 이런 내용들이 알차게 들어있는 것 같아서 이 책으로 샀어요. 제가 앞으로 이 책을 보고 제 유튜브 채널을 조금 더 재밌게 만들어 볼게요. 네, 그럼 저는 이제 마스크팩을 하러 갈 거고, 다음에도 꼭 제 채널 꼭 들려주세요. 감사합니다.